Arkadaşlar bugün bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Minişler Hayvanat Bahçesi'ne gidiyor adlı bir video çekiyoruz. Beni yeni tanıyorsanız alttaki ve beni sevdiyseniz alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Hadi Ceylin. Gel artık. Geliyorum abla. Ay. Hoş geldiniz hanımlar. Ne isterdiniz? Ben bir tane lollipop alabilir miyim? Tabii ki kızım. Hemen veriyorum. Hangi renkten? Düşüneyim. Ben mavi kalpli olan lollipop'tan istiyorum. Peki ara. Buyur kızım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Önemli değil. Ceylin hadi sıra sende. Düşünüyorum abla. Ben bir tane sosisli ekmek almak istiyorum da. Tabii ki de. Buyur. Borcumuz kaç mini kuruş? Borcunuz tam 10 mini kuruş. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hadi kardeşim gidelim. Gel kardeşim. Aa çok tatlı Boğaz. Merhaba. Konuşamıyor tabii ki de. Aa, çok tatlısın sen ya. Evet. Çok tatlı. Gel başka bir hayvanlara bakalım. Tamam. Gel kardeşim. Gidiyorum. Aa burada çok güzel pisicik var. Ay bu arada içeri girebiliyor muyuz biz burada? Herhalde giremiyoruz kardeşim. Girmeyi denemek istemiyorum da zaten çok korkuyorum. Tamam. Bir sorsak mı ki acaba? Tamam. Gel soralım. Kardeşim istersen sen gelmene gerek yok. Tamam. Hemen kendim gidip soruyorum. Merhabalar. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hayvanların bahçesine girebiliyor muyuz? Hayır efendim maalesef giremiyoruz. Tamam teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Abla ne dedi? Ya girilmez kardeşim dedi. Şöyle bazı hayvanlar evcil değil de ondan demek istemiştir. Bence de ondan demiştir yani. Ama kardeşim bence girmemeliyiz çünkü bazı vahşi hayvanlar bizi tırmalayabilir. Mesela kedinin kafesine girseydik. Kafes değil de kedinin bölümüne yani bahçesine girseydik bizi belki tırmalayabilirdi. Evet. Oh, işte bunun gibi. Gel kardeşim başka hayvanlara da bakalım. Tamam. Gel kardeşim. Aa şunlar çok güzel hayvanlarmış. Evet. Aa kardeşim çok güzel bunlar bak. Evet. Gel başka hayvanlara da bakalım. Aa burada zürafa var. Evet. Çok güzel. Değil mi? Evet. Keşke yanında ağaç olsaymış. Yani ağaç olmaz çünkü yani ağaçlara falan tırmanıyorlarmış. Tamam da nasıl diyeyim? Zürafalar ağaca mı tırmanır? Gel kardeşim gidelim. Aa kardeşim. Efendim? Acaba şurada yemek satan adam var ya. Hı. Ondan bir tane ekmek parçası alıp da bu hayvanlara mı atsak? O da olur. Hem sevap kazanmış oluruz. Nasıl? Güzel bir tane kemi aman değil kediye atıldı. Gel şuradan geçelim. Tamam dur bekle geliyorum. Gel kardeşim. Geldim. Merhaba. Merhabalar. Yine hoş geldiniz. Her zaman zaten sizinle karşılaşıyorum. Ne almak isterdiniz? Biz buradan 2 tane sosisli ekmek alabilir miyiz? Tabii ki de. Gel kardeşim bunların hepsini hayvanlarımıza verelim. Tamam. Evet bir parça sana atalım. Al bakalım. Evet. Al bakalım. Sen de al, sen de al. Çok tatlısınız ya siz.
çiçeğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, alttaki yorumlar kısmına isteklerinizi yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar, sevdiyseniz alta beğenirsiniz. Ve güzel olmuş dediyseniz alttaki yorumlar kısmına sevdim diye yazarsanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, ve bugün de videomda kardeşimle beraber çektiğim videomu. Nasılsın? İyi. Evet, düştü. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.